Jesus. Mayale boshila baba. Kinamando boshele molima. Ayala baba boshila bahosa. Thank you, Jesus. Let me just all the prophets, the fivefold ministry, family Galamani, family Ganapai, Tato Mama Dabacha, Nabonga Bandabakona, in the wonderful name of Jesus Christ. Amen. Asias Villagos. What Yohane chapter 17, verse number 3. Siamba. Senkabile. Five minutes, you shouldn't find the verse. John 17, verse number 3. It's Tossen. Verse number 3, yes. Verse number 3, chapter 17. Yes. Ukuba mabakwazi wena ukuphela kothixo oyinyaniso naye uYesu Kristu omthumileyo. Nkosi dad lizwi lakho liyaphila namandla nangemini enye zange labuyela kuwe lambatha. Thetha ngalo Nkosi ube ngathi uyasikhalala. Thetha ngayo Thixo wami ube ngathi Nkosi sange wathetha. In the name of Jesus Christ, amen. Sifumana uYesu apha emile intercede ethandaza. Kodwa ngisikelelwa ngulo verse number 3 ekuthe xa ndiza apha wahlala emoyeni wami athi uYesu ke nabubomi obungunaphakade. Now this is eternal life. Nabubomi obungunaphakade. Can you just bring that? Nabubomi obungunaphakade. Umuntu obenene ungumoya oboleke lomzimba enomphefumulo. Kodwa oyena muntu ayingilo muntu endimbona ngaphandle but oyena muntu nguye ngumoya. It is the spirit. Ilento Paul ethi uba umuntu uKristu Yesu usisidalwa esitsha intoba akusindiswa nyama kusindiswa the spirit. Kodwa xa kusindiswa umuntu wakamoya achaphazele umuntu wasenyameni. Sithi sifikelele enyameni abe umuntu wakamoya egqityiwe. Uthi uYesu ke ngoku now bubomi obungunaphakade. Now this is eternal life. Asithetha ngobomi obungunaphakade sithetha intoba njengoba uphila apha emhlabeni usezawumka. Kodwa kuyaxhomekeka intoba i-destination iyaphi. Abanye bayathuthuzelwa abanye bayathuthunjelwa. Yile nto sikunika ichoice yoba khetha kakuhle. Ukhona umuntu othwala ubomi obungunaphakade. Ikhona indoda enobomi obungunaphakade. Khetha yona. Intoba noba ngoku uthuthunjelwa emhlabeni kodwa xa usimka kulo mhlaba uyothuthuzelwa. Abanye bahlupheka emhlabeni kanti naxa besifa bayohlupheka. Baninzi abantu akubhalwe urest in peace ngelo xesha. They are not resting in peace. Abonwabanga. Ingathi bangathumela umyalezo bathi xelela abantu akwethu intoba hayi balukhoya lonwabanga. Now, this is eternal life. Nabubomi obungunaphakade. Intoba bakwazi wena mntakajikeka wena Thixo oyinyaniso. Akakhona uThixo inyaniso bakhona uThixo lobuxoki. Bakhona uThixo ekwathiwa bangoThixo kodwa ababantu akukho nto abakwazi uyenza. Banamehlo ababoni banengalo kodwa abakwazi ukuyenza. Banendlebe kodwa beva ngoThixo babantu. Nabubomi obungunaphakade. Nje uthetha loo nto namhlanje. Ngathi wayihlabelela nabubomi obungunaphakade.
uba bakwazi wena Thixo onguThixo wenyaniso kwanonyana wakho uKristu owamthumelayo. Ithi iBhayibhile thina uThixo wamenza. Corinthians, 2 Corinthians 5 verse 21. Ithi iBhayibhile uThixo wamenza uYesu intoba angabe ngumoni but wamenza isono. He made him sin, not a sinner. Wamenza isono ukuze thina sibe bubulungisa bukaThixo. Thina bantu babengaqualify, thina bantu bebekhule singamadlakadlaka. Wathatha ubuwathalala bethu, wathatha izono zethu, wasinikeza ubulungisa bakhe. Namhlanje xa sibe kule ndawo sinamahloni wokuchaza intoba sisindisiwe, sikhuliwe, asizamotshwanga ijoko yobukhobo. This is eternal life. Nabo ubaba obulaphakade intoba simazi yena. Kwanonyana wakhe amthumeleyo. Cela uvala ngale nto. Cela uvala ngale nto. Mntakakiva nivale ngale nto. Uthi uPaulos Romans 6 verse 23. Cela uyimamele. Uthi wona umvuzo